Hai dolok norok o video nugui kuno serious ok tang de do o video just for entertainment mane muni kothokni bagoi hingke norok video rok nai kuno serious ok tang de obono bisi kok saya kore video shuru khailaisinai hingke dolok o video kisa norok kisa mane okra chakra ni sekango tangnai do norok naina khe kisa headphone use khainai di o video kisa khuk sitra ang buljak tamoni ke khuk sitra buljaka cherai no rose khema lake chini o korno bijay jamatia no hingke sorry tongari norok video se full naisi gari numano nanai nufa sabo angsi numane khi chanai sabo angsi bador maso simano tangnai sabo angsi drugs nanai sabo angsi रुको जरा सबर करो tini ros khaine ang chini o korno bijay jamatia deng khamung tamsi khamung korno bijay jamatia mother chot hai dolok norok jatno nor lam sogani youtube channel ke guys tini video khado kisa ros de do ang first time osubo rong thaya ros hingke ani chaya tongkhe norok nakar riri jori chama tongkhe bano teha support khai tisa comment rok kam khai do tini ros khaine ang chini o korno bijay jamatia deng khamung tamsi khamung korno bijay jamatia mother chot tinini sing tripura rajyoni u hayunghani bubagra maharajangkha angsi nung de tripurani maharaja ni mukhang baile ang burirongni underpen khogoi majang haisi matongo bubagra pradut kisoria hinke nung de angsi tongare dolok bo bisi bari tongkhado tongare kichana jorari dana tongare numano nanai nufa sabo angsi numane khi chanai sabo angsi bador maso simano tangnai sabo angsi drugs nanai sabo angsi leptin hakorni khi chanai sabo angsi geno nanai sabo angsi nasari felongnai sabo angsi burini underpen khongnai sabo angsi nufano buthai numano nanai sabo angsi horo musuk khongnai sabo angsi maiche akare khi chanai sabo angsi dojjona buri romphirnai sabo angsi musukni khikruk slaknai sabo angsi rendi burino tangnai sabo angsi hinke dalok bo jotono ma khayoni ma gosika do chungbaise bos challenge naktese korno bijay jamatia ও সারা ত্রিপুরার রক যত শিব আনি প্রজানো ও প্রজার ও জনতার আংসি নাই নাই nungdi nainai korno bijay jamatia nung emna pun khogoi manjak famous o punya sorry underpen se burina underpen khogoi manjak hoise bose chin tirprani borok rokno nainai phung leura nainai nung তিনি রক যত্ন মনুষ্যরক যে পৃথিবী সাকা যে মনুষ্য সিস্টেম জাইনের যত্ন খানা স্বয়ং নারায়ণ হিন্দ্রক নুকবাই খানা dolok norok bono bisas thangbo narar mutai hane anglai bisas thang eba no bin mukhang bai bin mukhang se behia mukhang hain tong ইউংহা অম আংসি আনিসি dolok tirpura habo korno bijay jamatia ni phung an leura ni ne ha jore ni ha jang kai nung general area thangoi nung sainai la ba ani ha nai nono jaga no lang takai toniwa no saidi man wan saro bai toma kosam rok bai mother chut bose bini area phung leura tirpura nung paijani ni okar de tongkhana ni no kisa misa o narayan thugi phung raja thugi phung obo khuk baisi saimano imangle jotono nugi mano hapano relo khaimia akon dolok te bono kuno salia do bo sa ke the kap thaibo mano tamne ke bo nasari fel bala othar bai kuno sia bani bage bo tam bin raidang bai ke joto se buthai mano phong bo ekbar bai bo thuya hano sila ko bo thuya tirpan thuya phung leura nu thuya bogoban rok se mention khaijak je ekbar achai ke ekbar ma thuinai ও হাতি খক জানে আনিয়া ফাবো ও হায়ুংহা আনিয়া ফাবো সারা ওয়াল ব আনিয়া ফাবো আং বল হাই কেমন তুই দং thut mukhra brand thut mukhra chrai thut mother chut thut numano nanai nufa thut numano tangnai nong dolok negar bose o tirprano o sara wal no bose ko khaitoni manu phung ball hai leura banai nong o football basketball lakhang thungjana mana hete matong যত সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি যে মনুষ্য যে তংমানি ও মনুষ্যরনা আংসি নাই নাই o behe chrai nu nainai o sara tirprani munushona ও রাইদাং বাই তিনি হাই ইংসি দিনকে হাই ইংনাই বায়ুং ফাইস দিনকে বায়ুং ফাইনাই বৃষ্টি ফাইদিনকে বৃষ্টি ফাইনাই ভূমিকম্প ফাইদিনকে ভূমিকম্প ফাইনাই আসল যাতে ও রাইদাংনি পাওয়ার তং dolok naide bini o raidang ni par tong o raidang yar babo bolongo thangloi da kaisa tlangloi o raidang tanai tubui o jaga khumro kisa misa reri kasa khawai o baino bo sajung power tong jak tima tong leura o soni raidang power tong kani likhumu tongsa phuipai dinu hinke dolok chung te bono osu salia do chini unko narayan babu no chung osu sagala ka bo sage tre kap chaimano tamne ke bo burini underpen khogoi manjak jakse hinke dolok norok bahai ingja kane tin ros video do osu ang khaina rungya do ros video tamne ke ang first time tabuk try khai tongo hinke norok video chajak ke ba ni video no kisa like didi te subscribe khai ri te kisa misa share khai ri
hingke osukno hingke norok taibo support khai tongo ta hingke nangkhe part 2 norok comment khai di ang tubuna bagui try khainai hingke dolok tini video sujar tinglai nogo ma next video thank you for watching bye.